Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Jetzt muss ich nämlich grad nochmal gucke, es is wieder e Woch her, dass ich gespielt hab, deswege erscht mal die Quests nochmal uff de Schirm bringe. Brecilian-Wald, okay. Okay, 10 Granaten, alles klar. Orte der Macht, nach wie vor der in Denerim, kä Ahnung, wo der sei soll. Schriftrolle vom Banastor, kä Ahnung, wo ma do noch mehr kriegen. Ja, okay, das hatten ma. Un fünf vermummte Kuriere, do fehlt uns eigentlich noch einer. Orzammar is eh Quatsch, kä Ahnung, wie ich das nochmal hiekrieg. Un de Wrexsoul müssen ma noch irgendwo finde. Okay, dann bleiben ma do erscht mal in Denerim, zwecks Wrexsoul un möglicherweise noch en vermummte Kurier noch irgendwie finde. Ah, liegt einfach noch en Silberkelch do rum. Warum ach net? Wir gucken doch einfach mal hier ins Lagerhaus nochmal rei. Vielleicht finden ma do jetzt noch irgendwie e Möglichkeit mit irgendeinem verborgene Schalter oder so, dass ma do noch in den letschte Raum hier reikommen. Sieht aber net so aus. So ein Mist. Doof, ja. Also do kommen ma mal net rei. Vielleicht is das auch einfach nur en Fehler im Gebäudegrundriss, was ich mir jetzt allerdings net so wirklich vorstelle kann. Dann war noch irgendwas mit Granate. Vielleicht können ma die ach kaafe. Welcome to the wonders of Thedas. Ach ja, der wieder mit seinem Valium, alles klar. Hat der vielleicht Granat als Edelstää hier dabei? Nee, sieht net so aus. Sieht sogar überhaupt net so aus. Okay. Ring der Zeitalter, lecko mio. Das is aber e ordentliches Ding. Sonst hat er nix besonders Teures, außer de Winteratem, den ich en ach noch verkaaft hab. Ja, das Ding könnt man vielleicht noch verkaafe. Ja, ansonsten hab ich hier nur Dinge, die ich behalte will. Sucher der roten Jenny. Ja, komm, das können ma ach verkaafe. Un ansonsten die Dracoleder un die hier noch Dracoleder, bla bla. Den behalt ich als Erinnerungsstück. Do war aber noch en Silberkelch. Ja, en Granat hab ich leider nur. Silberkelch können ma verkaafe, so wie den Malachit un die Bergkristalle. Ja, hätt ich mir das mal gemerkt, hätt ich das noch uffm Schirm gehabt, dass es sowas gibt, ne? So Quest. Hätt ich die Granate eventuell auch behalte. So, uns fehlt trotzdem noch en Wrexsoul, uns fehlt en Ort der Macht. Un der... The alienage is closed. Ich will trotzdem nur durch. Beyond you. Okay, uns fehlt aber auch noch en Kurier, en Vermummter. Wir gucken uns jetzt einfach nochmal hier e bissel um. Habren un Wrexsoul. I have something for you. Ah. The market district is a whole sight better because of what you've done for us. I know this may not be much, but it's an extra thanks. Ah, A lot of folks cool. swallow whatever lies are fed to them, but us believers will try and spread word about you and the Wardens. Thanks. Okay, das is doch ach net schlecht. Einfach nochmal vier Goldmünze für lau sozusagen. Un mir hän die Stadtwache auf unserer Seit. Das kann nie schade. Definitiv. Wie sieht's hier aus? Nix weiter. Good to see you again. Un nix zum Abgebe. Okay. Diverse Schwestern. Theohild. Okay. Do is ach nix mehr für uns. Die hat ach nix. Okay. Also wie's aussieht, is im Marktviertel kein Wrexsoul. Nee, eine Sara nur. Good day. Servus. Un do versteckt sich net ach zufällig irgendwie en mystischer Ort der Macht? Sieht net so aus. Nö, hier zufällig bei de Fässer un beim Stroh. Ach, kein Ort der Macht. Hätt mich ja gewundert. Do dafür diverse Blutmagier-Verwandte, wenn ich mich do erinner, dass ma do die Dere beschmiert hän, ne? Okay. Wir gucken uns trotzdem einfach noch emol gründlich um. Vielleicht befindet sich dieser Wrexsoul ja auch im Bordell. Kann sei, dass das hier wieder neu dazukumme is. Ich bin mir grad net so sicher. Na, mir gucken uns nochmal um. Eine Sanga. Zwee Rausschmeißer. Kein mystischer Ort der Macht im Bordell. Nur diverse Rausschmeißer. Ne, mit denne könne mer noch net mol redde. Un hier ach nix. Nee. Naja, ich mag jetzt einfach nur mol emol gründlich drüber gehe, ach wenn mer hier nix finden. Selbst wenn mer, uppala, selbst wenn mer net fündig wären, sollt mer sich zumindest emol nochmol ageguckt habe, einfach nur der Vollständigkeit halber, ne? Net, dass es dann heeßt, oh ja, das war aber hier unbedingt in der Perle. Nee, nix do. Okay, alles klar. Dann war's das net. Very well. Dann gehn mer nochmol hier, Ort der Lösegeld. Ah, okay, das war das. Die Entseitegass hämmer trotzdem nimmi uff de Kart druff. Do hätt mer nämlich noch den vermummte Kurier wahrscheinlich gfunne, ne? Find ich aber ach komisch, dass uns das jetzt verwehrt bleibt. Oder steht hier zufällig nochmol irgendwo so en vermummte Kurier rum? Weil enner fehlt uns nämlich. Un es wär wahrscheinlich der gewese in dere Seitegass. Dann find ich's aber merkwürdig, dass uns das Gebiet gesperrt wird. Wenn do eigentlich e Quest-relevante Person rumsteht. Sehr merkwürdig. Okay, hier ware mer jetzt ach nochmol einfach zur Sicherheit un hier steht weder en vermummte Kurier rum, noch is hier en Rexel oder en mystischer Ort der Macht. Gehn mer nochmol in die dunkle Gasse. Ich hoff, die machen jetzt net. Oh, der geht jetzt nochmol hier emol außerum. Das kann's doch net sei. Do seh ich doch hier, wo ich die Maus durchgehe lass. Das wär der schnellste Weg gewese. Aber nee, komm. Mir hän's jo. Weder Rexel noch mystischer Ort der Macht. Kann jo ach sei, dass das alles erscht im Zuge vom Landting-Quest und so weiter kommt, ne? Aber ich geh hier einfach nur mol zur Sicherheit durch. Gehn mer nochmol in die Newestroß und dann hier. Und dann gehn mer halt Richtung Brecilian-Wald. Dann is das halt so, ne? Weil do kumme mer erscht zum Palascht, kumme mer erscht im Zuge des Landtings, ne? Aber vielleicht is ja do ach der Ort der Macht. Man weeß es net. Also ich weeß es zumindest nimmi. Dreckige Schuppe, do waren, glaub ich, die Deserteure, ne? Na, mir gucken einfach nochmol. Einfach nur zur Sicherheit, ne? Ja, do waren die ganze Deserteure. Hier is nix mystisch und ach, überhaupt nix mächtig. Wie war das nochmol bei The Simpsons, wo der Homer als Profi-Künstler plötzlich berühmt worre is, wo se dann bei der Ausstellung sin, wo ach sei erschtes Müllgebilde do ausgestellt wird, wo er sich dann am Buffet vollschlägt und der Ranze vollkloppt mit Fresse und die Lisa einfach nur meint: „Dad, kau mit geschlossenem Mund, du verlierst das Mystische.“ So kummt mer das ach grad so e bissel vor, ne? Ach ja, die alte Simpsons-Episode sin nach wie vor die beschte. Das sin immer noch die geilschte Zitate, die so spontan rausgehaue werre. Die sin so großartig. Das is ach das, was mer bei de neue Simpsons einfach fehlt. Das is, jeder Gag wirkt erzwunge und als würd er irgendwie 30 Johr Vorlaufzeit brauche, bevor er überhaupt kummt, der Gag. Nee, also durch das dappische Gebäude latsch ich jetzt net. Na gut, also. Dann gehn mer halt Richtung Brecilian-Wald. Werre mer wahrscheinlich eh überfalle irgendwo, ne? Und wenn's so bei Lothering is. Nee. Motor. Ei guck, ei glotz. Ja, do is dann der Schusspositionsort, alles klar. Naja, und dann würd ich sage, mir machen jetzt net Ewigkeite nochmol rum hier, sondern ich kümmer mich dann noch drum, dass die Quest von de Freischärler noch abgewwe wird bei der Gemeinschaft der Magier. Dazu gehn mer dann noch Redcliffe. Und dann schaue mer einfach, dass mer das so schnell wie möglich noch wegkriegen, den Scheiß, ne? Dass mer einfach ach wieder in der Hauptstory weitermache können. Wenn do e paar Newequests halt uff de Strecke bleiwen, jo, dann is es halt so, Herrgott nochmol. Ich probier's natürlich immer am beschte, aber ich hab jo ach hier kee Anspruch uff 100 Prozent Dragon Age Let's Play gewwe, ne? Okay, weggehen, bis du mit einem schussbereiten Bogen ausgerüstet bist. Na klasse. Mir hänn net zufällig in unserm... Leck mich doch am Arsch. Das heeßt, ich kann mer grad irgendwo noch en Boge kaafe. Lecko mio. Alles klar. Das heeßt, ich kaaf mer jetzt nochmol im Lager der Dalish en Boge. Un schieß dann noch. Alles klar. Das is doch scheiße. Na gut, damit hätt ich jo rechne müsse. Eigentlich hätt ich doch damit rechne müsse, ne? Glücklicherweise is es jo relativ noh. Ja, genau. Dann gehn mer doch gleich mol dort hie. Kaafen uns hier direkt wieder was. Bla, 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 bla. Zeig mer deine Ware. Do is doch bestimmt jemand. Ja, der dunkle Mond. Kann se allerdings net trage, mei gudi Emerald. Nee, braucht alles zu viel Geschicklichkeit. Das is doch scheiße. Och Mensch, Kurzbogen der dunklen Brut. Ja, komm, den Rotz kann ich trage. Alles andere braucht viel zu viel Geschicklichkeit. Un ja, mir holen uns mol vorsichtshalber, holen mer uns noch en Feuerpfeil. Ach wenn ich glaub, dass mer en Signalpfeil wahrscheinlich von der Quest aus hän. It is begun. Aber sicher is sicher, mir holen uns einfach noch en Pfeil. Un dann mache mer e bissel Darkspawn-Action. Un dann legen mer mol los. Okay. Mir holen uns den rotzigste Boge, den's gewwe hat im Sortiment. Ja, das sieht ach gut schäbig aus. Un dann wolle mer mol. Ja, geht's ach direkt hier hie. Ich un mei Orientierung, ich sag's euch. Un dann wolle mer mol. So. Schussposition, jetzt aber. Jo, dann schieße mer mol en Pfeil in die Bääm. Die Botschaft wurde überbracht. Es ist nicht unbemerkt geblieben. You've made some important enemies with your little arrows. You're through. Ja, through. Alles klar, weeß ich Bescheid. Is bestimmt en Schotte. Nee, net die Ehre des Oberflechters. Hier, wo hämmer's dann? Zauberweber natürlich. Un was sin dann das für welche? Denerim-Söldner. So, so. Na dann, nice to see you. Dann werden die doch erscht mol geknischtert. Oh, oh, drei sogar schon zerborste. Net schlecht, do kummt aber ach nochmol einer agegammelt. Un der wird noch geknischtert. Oh, der is schon geknischtert, okay. Dann der, der abhaue will. Un dann sage mer noch ei, was die noch so bei sich hän. Gefaltetes Schreiben. Auf Befehl von Emma Thorogood. Okay. So. Do könnt mer bestimmt ach mol e Episode uns einfach mol Zeit nemme, noch e bissel Zeug vorzulese aus'm Kodex. Ich denk, wie gesagt, ich liefer jetzt noch mol en Krempel ab bei Redcliffe. Do is nämlich sowohl die Gemeinschaft der Magier vertrete als ach die Freischärler. Mache mer das nämlich. Do könnt mer einfach mol e bissel vorlese, vor allem jetzt ach, wo der Sound endlich mol stimmt. Das war jo vorher immer etwas ätzend, weil ich vorher das Soundproblem gehabt hab. Das ging ja ach über 40 Episode, beinahe 50 Episode oder noch länger, ne? Wo ich dann ewig nur in dem Flüsterton irgendwas sage konnt. Also das war etwas ätzend. Das lag wahrscheinlich am USB-Anschluss. Kann ich mir zumindest mol vorstelle, dass es so war. Un ja, das war net so dolle. Genau, Redcliffe. Hoffe mer mol, dass mer net überfalle werden bei Lothering. Ja, is immer so prekäres Gebiet. Mir kommen ohne Zwischefälle noch Redcliffe. Jo, die Blackstone-Leut. Oh, okay, Gemeinschaft der Magier hab ich nix abzugebe. Schade. Awwer die Schwarzstää, do kenne mer was abliefern. So. Wundert mich, dass die keen Verbindungsmann in Denerim hän, um ehrlich zu sei. Awwer gut, dann wär jo ach die nächste Hauptquest ja eigentlich direkt wieder in Redcliffe, allerdings in de Burg. Ich denk, das könnt mer mol mache. Dass mer uns dann de Burg widmen. So. Wobei sich beim Kodex mittlerweile ach so viel Zeug agstaut hat, dass es mir mittlerweile davor graut, das eigentlich zu lese, um ehrlich zu sei. The Irregulars thank you. Mhm. Blackstone-Helfer, Erfolg freigeschaltet. I have been mistaken. Okay, was meensch dann jetzt? You are a soldier worthy to stand among the Beresaad. I did not think so when we first met. Ja, dankschön, ne? You are welcome. The day will come when the Arishok sends us here. On that day, I will not look to find you on the battlefield. Ihr denkt, die Qunari wären in Ferelden eifalle? In time. There is no point in dwelling on it. We should move on. Ja gut, dann hab ich ihn zumindest als Freund und er attackiert mich net uff'm Schlachtfeld. Warum seid ihr eigentlich nach Ferelden kumme, ne? I was sent to be the eyes of the Antaam. The Arishok asked, "What is the Blight?" By his curiosity, I am now here. Mhm. Was is en Arishok? The one who commands the Antaam, the body of the Qunari. Also sozusage de König oder General oder sowas. Also is er euer König. Qunari have no kings. Was habt ihr dann? Little patience for endless questions. Okay. Müsst ihr dann net Bericht erstatte? Yes. Wann? Never. I cannot go home. Oh. Warum net? It doesn't matter now. Can we move on? We keep the Darkspawn waiting. Ja gut, dann gehn mer mol. As you wish. Ich mag's denn. Oh, das hat ihm jetzt net so gfalle, weil ich e bissel mit Froche gstochert hab wahrscheinlich, ne? Ja, ich vermute äfach mol, dass die Qunari dann irgendwann durchaus mol eifalle werre in Ferelden. Un Sten hat natürlich dann seine Leut Gehorsam zu zeige. Aber vielleicht gibt's jo noch e Alternativmöglichkeit, dass Sten irgendwie bei uns bleibt. Weil, um ehrlich zu sei, ich mag ihn. Es is en Mann von wenig Worte und ich find so Charaktere irgendwie cool. Obwohl ich selber der absolute Schwätzer bin und natürlich ach die Charaktere am meischte immer mag, die eigentlich vom Wissensstand sehr hoch sin, also intelligente Charaktere. Aber Sten, muss ich sage, der gfällt mer. Ich mag so wortkarge Charaktere ach ganz gern. So, falls ihr den Anime zufällig kennt, so Goblin Slayer-mäßig. Verstehe. Ja. Einfach nur so wenig wie möglich sage. Irgendwie is das cool, das bewunder ich ach persönlich, weil ich sowas selber einfach net kann, weil ich so en Schwätzer bin. Okay, da hämmer jetzt natürlich noch e bissel Zeug übrig, ja. Aber bevor mer das ewig in die Läng ziehen, würd ich sage, wir kümmern uns jetzt noch um die Hauptquest und machen in de letschte paar Minute dann ach noch die ganze Sache mit Landting, dass mer das vorbereiten. Dann kommen bestimmt ach noch e paar, ja, e paar Videosequenze. Dann schaue mer einfach mol, dass mer in der Hauptquest e bissel weiterkommen. Ich hab jetzt probiert, so viel Sidequests wie möglich zu mache, aber ich renn jetzt ach net in der Weltgeschichte hier rum, um ewig noch solche Schriftrolle von Banastor zu suche. When you're ready, we shall leave for Denerim. Jo, dann mache mer das. Excellent. I shall make the arrangements. Let us be off to Denerim, and may the Maker watch over us. Dass es grad so krache. Dann wolle mer mol. Wie gesagt, mer muss ja net ewig an Sidequests sitze. Es is natürlich e bissel blöd für mich, weil ich das gern vollendet hätt, aber so is es halt jetzt. It was the city of King Calenhad, the birthplace of Andraste. As stubborn as a Mabari and as good to have on your side. Ui. If we defeat Loghain here, the rest of the nation will follow us. By calling the Landsmeet, I've struck the first blow. The advantage for the moment is ours. He will have little choice but to show himself, to oppose us directly. He will strike back at us. The only question that remains is how soon. Loghain, this is an honor. that the Regent would find time to greet me personally. How could I not welcome a man so important as to call every lord in Ferelden away from his estates while a blight claws at our land? The blight is why I'm here. With Cailan dead, Ferelden must have a king to lead it against the Darkspawn. Ferelden has a strong leader. Its queen. And I lead her armies. Angesichts von Ostagar brauche mer womöglich en bessere General. Wenn Anora herrscht, möge sie für sich selbst spreche. Der Thron gebührt Mareks einzigem lebendem Sohn. Ah, the Grey Warden recruit. I thought we might meet again. You have my sympathies on what happened to your order. It is unfortunate that they chose to turn against Ferelden. Genug jetzt, wann fängt's Langting a? Ich nemm von Deserteure und Königsmörder ke Beileid entgege. Ich will euer Verbreche bei Ostagar verkünde. Sage mer mol 's Zwote. Das klingt so net ätzend giftig. You should curb your tongue. This is my city and no safe place to speak treason. For anyone. There is talk that your illness left you feeble, Eamon. Some worry that you may no longer be fit to advise Ferelden. Illness? Why not call your poison by its true name? Not everyone at the Landsmeet will cast aside their loyalties as easily as you and these sycophants. How long you've been gone from court, Eamon? Don't you recognize Rendon Howe, Arl of Amaranthine and Teyrn of Highever? And current Arl of Denerim, since Yurian's unfortunate fate at Ostagar. Arschkriecher. The Regent has been generous to those who prove loyal. Schleimer, Smithers. Es sind ziemlich viele Titel für einen einzelnen Mann. Es scheint sich dieser Tage zu lohnen, Stiefellecker zu sein, genau. Don't interrupt, Churl. Your betters are talking. Enough, Cauthrien. This is not the time or place. I had hoped to talk you down from this rash course, Eamon. Our people are frightened. Our king is dead. Our land is under siege. We must be united now if we are to endure this crisis. Your own sister, Queen Rowan, fought tirelessly to see Ferelden restored. Would you see her work destroyed? You divide our nation and weaken our efforts against the Blight. Your selfish ambitions to the throne. Ihr seid es, der Ferelden gspalte hat. Welches Vorgehen? Ihr habt die Graue Wächter zu Verbrecher erklärt. Wenn ihr das Land wirklich rette wollt, kämpft mit uns, genau. I should put my faith in untried foreign hands. Do you think I'm blind? Cailan depended on the Grey Wardens' prowess against the Darkspawn, and look how well that ended. Let us speak of reality rather than tall tales. Stories will not save us. I cannot forgive what you've done, Loghain. Perhaps the Maker can, but not I. Our people deserve a king of the Theron bloodline. Alistair will be the one to lead us to victory in this blight. The Emperor of Orlais also thought I could not bring him down. Expect no more mercy than I showed him. There is nothing I would not do for my homeland. Ja, offensichtlich gehört auch Schlofe do dazu, dass er das net macht, weil die Aareringe sprechen für sich. I didn't expect Loghain to show himself quite so soon. Was mache mer dann jetzt? Warum macht er das? Kennt ihr Loghain schon lang? Ja, was mache mer jetzt? Calling the Landsmeet is only the start. Now we must ensure that every noble there sees Loghain's duplicity. We have no small task ahead of us. We need eyes and ears in the city. Loghain has been here for months. The roots of all his schemes must begin here. The sooner we find them, the better we can turn them to our advantage. Go have a look around and see what you can turn up. Better yet, find the nobles who have arrived for the Landsmeet. Test the waters. See how many will support us. When you're ready to talk strategy, come upstairs to my sitting room. We can lay out our plans for the Landsmeet then. Also, do war jetzt viel dummes Zeich bei der Übersetzung mit dabei. Also, ich soll auf jeden Fall Adlige auf mei Seit ziehe. Erfolg freigeschaltet. Standartenträger. Neue Quest. Das Landting. Erfolg freigeschaltet. Leicht ablenkbar. So, so. Jo, und missverständliche Botschaften. Ah, okay, das hätt ich mal vielleicht auch noch abhole könne, aber jo. So is es halt. Bereite dich auf das Landting vor. Du bist wegen des Landtings nach Denerim gekommen. Arl Eamon will die Adligen zusammenrufen, um einen neuen König wählen zu lassen, der Ferelden gegen die Verderbnis vereint. Allerdings steht dir noch immer Loghain im Weg und es gibt viel zu tun, bevor du ihm entgegentreten kannst. Halte Eamon über deine Fortschritte auf dem Laufenden. Du findest ihn normalerweise in seinem Wohnraum im oberen Stockwerk des Anwesens. Und ich jetzt sag, ihr liebe Leit, an dere Stell eignet sich das doch hervorragend, um en Cut zu mache. Und ich jetzt sage, das schreit doch eigentlich noch em neie Spielstand. Und zwar mache mer hier de neie Spielstand, de Yankee 4. Eignet sich eigentlich hervorragend, wie gesagt, weil ab hier is das Landting. Und somit ach e neues Ding, e neuer Abschnitt von der Geschichte sozusagen. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu eben dem neie Abschnitt. Also machen's gut, bis dohi wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Eiern Yankee.